Организации исламского сотрудничества. وتقييم الدعم المتبادل في مجال البث التلفزيوني بين روسيا اليوم واللغة العربية واتحاد الوكالات الإخبارية تابع لمنظمة التعاون الإسلامي. Пожалуйста, обменяйтесь папками. Раджан, добавил любимый лефат. Поздравляем участников с подписанием меморандума. Уважаемые дамы и господа, наше мероприятие подошло к концу. Благодарим вас за внимание. الفعالية قد تنتهي. شكرا لكم للاهتمام.